Altını ben çizdim Eylül'ün, sonbaharlar arasında. Hiç deniz görmemiş bir nehrin saflığı, sözlüklere geçirirken yeni bir kelime niyetine bakışlarını, ah tabii ki, gecenin elementini bulan bir soytarıydım. Asit gibi yaklaşırdım sevgilimin bazına. Dağ tavşana sokulurdu, yılan suya. Kendi söküğünü dikemeyen terzi, İğneyi makaraya nasıl saplarsa sinirle, örneğin aynı maceraya düşmüş Süpermen'le Örümcek Adam, aynı aşka düşmüş iki senarist, biri filmlerin son diyaloglarında, biri ilk diyaloglarında zorlanan. Altını ben çizdim sabırsızlığın, kemirilirken etimin en müstesna köşelerinde lise 3'ten terk, evli küçük kızlar, pijamalı göbekli babalar, rakının yanında mutlaka şalgam suyu içen, ruh hastası anneler, bütün gün ya mutfakta ya camda ya komşuda, bütün gün açık televizyon, bütün gün uyuyan hamam böcekleri, bütün gün sokağa bir baştan bir başa dolaşan aylak ihtiraslar, bütün günlerinin hayata düşen tasası, tezgahtaki ölü balıkla satıcısı arasındaki o ince keskin bıçak yarası, bir memesinde dağ, bir memesinde sarnıçlar taşıyan yeryüzü, yeryüzü, köklü halkların tabiat süsü, rölyefler, heykeller, deniz kenarlarında şehirlerin, kuleler, köprüler, insan içine çıkamayan, ölüm, korkunun aşka düşen görüntüsü. Uzaya doğru çekilen harfler, kitaplardan, aşk mektuplarından, yarı açık ceza ve ağızlardan, bir çam ormanının kozalaklarla kurduğu telefon bağlantısı, karısını öldüren adam, abisini ihbar eden kız kardeş, kadehin dibine korkuyla yapışan salyangozlar, ringde iki boksör, biri geçmişim, biri geleceğim, ben ortada mutsuz bir hakem. Önce saçlarını gördüm, saçlarını taradım, saçlarından sonrasını hatırlamıyorum. Serserilik lisansı olan bir kadından konu açıyorum. Avukatı gelene kadar aşk hakkında konuşmayacağını söyleyen, rahat sevişebilmek için göğüslerini kestirmiş bir kadından, rakı içen, tesbih çeken, kaşmir üstünde sevişen, dudaklarını ruj yerine vişneyle boyayan, love story'leri sevmeyen bir kadından, sarı bir playmatu var hafta başları postane önüne çektiği, torpido gözünde Tevfik Bey'in kırık neyi, bagajda delik deşik turuncu iç çamaşırları, en adisinden bir şişe tütün kolonyası, yol haritaları ve eski bir sevgiliden kalma yükseklik korkusu. Hava muhalefeti nedeniyle alkolik olmuş bir kadından konu açıyorum. Babası komünist, 20 yıl yatmış. 20 yıl yattıysa 50 yıl, 100 yıl, 100 yıllar uyanmış işin doğrusu. Ufak bir dükkanı varmış Sirkeci'de. Hani şu saat kayışı, çakmak, iskambil kağıdı satılanlarından. Yürek kadar dar, yürek kadar geniş bir dükkan. Baba ise polislerin şüphelenecekleri kadar güzel gülümseyen bir adam. O zamanlar henüz 25'inde. Annesi lise 3'ten terk, evli küçük kızlardan. Türkan Şoray'ın more şarbıyla evli. Ayhan Işık'ın çapkın bakışlarıyla. Evde akşam yemeğinde Selma Güner ile, dışarıda bakkalda Orhan Günşira ile evli bir küçük kız, içten içe alevi. Camdan, neşeden, buhardan. Lise 3'ten terk demiş miydim? Lise 3'e kadar karneleri hep dayı dayağından. Karşılaşmışlar bir şekilde. Kızın yüzünü çil basmış buram buram. Oğlanın soluğu sakız. İşte aileler girmiş araya. Gitmelerdi, gelmelerdi derken şiddetli bir Eylül öğleden sonrası Beyoğlu Evlendirme Dairesi. Ne teyit geçen bir nikahla her yerlerinden yapışmışlar. İkisi de utanmışlar badem şekeri dağıtamadıkları için. Davetiyeler yerli malı zarflarda, en ucuzunda. Kadın annesinin rahmine gerdek gecesi düşmüş büyük bir gürültüyle, sanırım altıncısında. Aksilik bu ya, doğumu sırasında baba içeride, Rus malı tabaka bulmuş dükkanda polis, anne can vermiş ameliyathane masasında. Azra koymuşlar bebeğin adını, gözleri mavinin soğuğu, saçları siyah, teni beyaz. Okyanuslar bakışlarının kötü birer taklidi. Fırtınalar saçlarına hayran. Teni cami avluları gibi huzur verici,
sessiz ve hüzünlü biraz. Bambaşka masallarla büyümüş Azra. Darbeler yapılan memleket hikayeleriyle, idamlarla, kahpelerle. Filtresiz Bafra götürürmüş görüş günlerinde babasına. Sigara paketlerinin içine sakladığı Nazım mısraları elbette güç olmuş, umut olmuş belli bir zaman adama. Gel gelelim, baba da sizlere ömür yine bir Eylül akşamında. Yağmurun altında kalıp da ölen babalar kadar acı bir şey yoktur bu dünyada. Satıp Sirkeci'deki dükkanı sarı bir Play Mahut almış Azra 19'unda. Jilet gibi bir araba, sarı kısrak gibi bir araba. Bir devrim sabaha kadar hızlı bir araba. İstanbul bu. Sustalının açılırken çıkarttığı ses kadar faydası yoktur korkuya, yalnızlığa. Yollar çeker insanı. Uzaklaştıkça ölümden, ölü şehirlerden, yaklaştıkça küçük hayatların kıyısına. Ah Azra. Yine bir Eylül akşamında girmiş papatya tarlalarının arasından bu yeni kuş yuvasına. Hafta başları postanenin önüne çekerdi arabasını Azra. Castro'ya yazdığı mektupları atardı. İlk aşkına yazdığı mektupları atardı kapının önünde yere. Ben onun saçlarını görürdüm, saçlarını tarardım gözlerimle. Saçlarından sonrasını hiç hatırlamadım bir daha ömrümde. Azra'nın başından geçenleri kaldığım pansiyonun sahibi anlattı. Uzaktan bir piyano sesi duydum sanki. Chopin çalıyordu. Bu garip Anadolu kasabasında. Gazeteciydim, meraklıydım. Lacivert bir deve dikeniydim belalı basında. Ayağa kalkıp sonbaharı, Eylül'ü kokladım. Azra dedim. Azra olsun benimle doğacak kızımın adı. Altını çizdikçe bunların, üstü açık kaldı acının. Acıya da bir kafiye uyduracaktım. Gece bitti, aşk bitti, kin bitti. Azra'ya söylenecek söz, kendi kadrime kıymet bulamadım.